masa pen in ah hih bangin ah hun pha hong piak i biak Pa Pasian min phat masa ing. A nihna ah, no sia ci lo cin kia den pu i ve maw. Ka pu le upate a kipan siate tungah lungdam hong ko nuam ing ei. In kei pen pawlkhat ten zong lang thei kha nu cin, ka nu ka pa mate a thei zaw zong om nu cin ah, EBCC a Reverend Zam Lam Thang le Siama Dai En Niang i tanu upa pen ka hi a. Kei i tuni a teti kong khan ding mate, kong khan ma in ah ong meisa le kei le kei a tomno in ah kigen masa leng. 2006 in ah ko Kawlgam panin ah India ka pai, India maw, Delhi ah hi in ah, hiah nutumte tawh kum 2 phial hi in ah mate. Om khawm in ah nutum i tate tute mah, ka Sunday school pan a khang in ah hih teng ka tun uh ciangin ah zong kidongdong kiho mah mate. India ka om hunte mah, ka haksat hunte mah kigen in ah, tuni in ah hih teng ah amau i kikhopna pawlpi ah kihel thei bek tham lo in ah, hiah Sia Lian Pu le Nu Kim Bawi pen kei a dingin ah ka ni in ah, amaute i kikhopna pawlpi ah hih bangin ah teti khanna khuan nong piak manin a masa pen in ah lungdam hong ko masa ing. In tua le teti khan ka ding cih ciangin ah kei zong bang pen mate, khan ding ka hiam cih ka ngaihsut ciangin ah bang le bang le Topa in hong samna le Topa i hong hopihna tawh kituak in ah, kei tungtawn in ah hih teng ah a om nu le pate hi zongin ah khangnote a dingin ah phattuam kha ka le cih kei i pianthakna le hih Children Ministry ci ni mate, Pasian in ah naupang lam nasepna sapna tawh kisai teti khan nuam masa ing in ah, ka pa pen in ah ka cih mah bangin ah Reverend Pastor khat ahih mah bangin ah ka nu tawh kiteng kik uh ciangin ah, ka nu nong pai a kipan mate, ka pa pen Pasian thu tawh ka nu na muam. Ka nu pen nidang lai in ah amah pen piangthak hi lo in, tapidaw hi lo maw. In ei lam a hiah i pite i pute paten thei in cin ah, bonsai cin ah zu a zuak ngiat ve ka nute. Ahi zongin ah ka nute pianthak a ngah khit ciangin ah ka pa tawh kitente, ka pa pen ka nu Pasian lam tawh na makaih in ah kei hong neih ciangin ah Lai Siangtho kum 1 na kahsak in ah ka pa ngiat in zong pen Children Ministry na uk mahmah. In ah ahi zongin ah tom gen to leng, ka nu pen tuna piu siam ah ka pa pen pastor ahih ciang a ka suah khit a kipan kei pen a piangthak kisa. Bang hang hiam cih leh ka pa pastor hi mawk hi ve. Ka nu pen tuna piu siam ah i theih mah bang a mate nurse te pen mi cinate damsak, tua ciangin ah a liamte zong meimate a bawlsak i ciang mi hoih, a bang ciang a hoihna siam hoih ciang a kei ngiat zong pen a piangthak mi a kingaihsun. Tua bek tham lo a Sunday school pen ka nu i a nu mate, ka nu i nu ka pi in ah hong paipih den ahih ciang a Sunday school la pelh lo, kikhop la pelh lo, kikhop ciang ka nu gei a tu in ah ka nu note a lak a le ken ka nu gei a la. Bang ciang note mate, ka nu i note lak pen copy kik ahih ciang ah kei le kei ka kingaihsunna pen kei a piangthak a kingaihsun. Ahi zongin ah 93 kum kha sang khak ciangin ah khawmpi hong om ciangin ah ko EBC pawlpi ah mate, ka siate khat un ah counseling neihpih in ah tua teng panin ah kei kitelkhia in ah bang hiam cih leh ka nu ka pa pastor ahi hang, tuna nurse ahi hangin ah tua in ah kei ka mawhna panin hong tankhia zo lo. Ka mawhna panin hong tankhia zo dingin ah Jesu Khazih bek om hi ci-in ah kei counseling hong lut ka siapa in ah hong sinpia bek tham lo in ah, Johan a lian 14 a neu 6 i vekpi in dot nga ni mate. Keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi, kei hong suang loin kuamah in Pa kiang a tung lo zo kei ding hi cih Lai Siangtho kammal tungtawn in ah tua 1993 kum kha sang khak in ah pianthakna ngah. Ahi zongin ah piangthak khit ciangin ah a piangthak bek kai ve maw, kei tua hun in ah pongman Pasian kikhawm, Pasian humselte pai, lasinte, hih teng a khangnote mah bang a khasin, lasin le humsel bang pelh nuam lo. Bang hiam cih leh kei le kei a piangthak khin kai ta ci-in ah a hoih lamah tat sawm e maw. Ahi zongin ah a lang lamah bang hiam cih leh piangthak ka hih zenzen hangin ah Pasian i deihna bangin ah nuntak nading ci ding maw. Hih zo lo in ah kei i khangno ka hihna tawh mate leitung lunggulhna ci ding maw, leitung gualzawhna tua pen lunggulh mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua hun lai in ah ka ni mate, Nu Kim Bawi le ka u maw, ka u Lun, ko i ngei, ko i bawng pan ci ding maw. College a zo pen amau om ahih ciang a ken amau dan ut lua. College tung ding, ka u khat pen medical college ka khai ciang, kei zong medical college kah nuam. Tua ciang tan 10 kum dong pen lai hanciam in ah, tan 10 dong pen all di thot sawm. Ciang a hanciam ding, hanciam nai 4 sung bek kimu in ah, bangci dia ka ihmut cim lo lo ciang ka mittui bang kia e maw. Ka bang ciang ka mittui a kap hi lo, a ya ka mittui luan ci tak a long. A yang a lungkia vet lo. Sim teitei ding, all di ka thot lo phamawh ding, medical line kei ut. A yang in ah, den a ka cih mate ka pa in ah, ka nu gil sung hong pai lai in ah hong apna le ama i veina tungtawn, veina pen Topa in ah ni khat ni ciang hopih in ah tua tan 10 pen Kei 2002, 2006 i Kawlgam lamsang na thei ven mate, 2002 June kha panin ah 2006 March kha ciang ai ve, tan 10 ka kah kum. Tua 2002 December 31 Lai Siangtho ka sawkna bang hiam cih leh, Kolose a lian 3 a neu 1-na ah, tua ahih ciangin note in Khrist tawh thokik khawm na hih uh leh Pasian ziat lamah a tu Khrist omna mun tunglam ah a omnate na zong un cih Lai Siangtho tang ah kha zen kai ve maw. In ciah kei pen khangno kai ciah ken tua a khiatna tel lo. Kei tan 10 lai wan ding hi Lai Siangtho kei tawh bang kisai hiam cin awlmawh bel lo la kai ve maw. Ahi zongin ah bang piang hiam cih leh, Thadingyut October mate, Thadingyut ciangin ah ka pi, ka nu upa zi mate ong dam lo in ah, tan 10 kei pen bora om in ah, a sawng pan ah tawlkhat sung ciah in ah ka pi dam lo ciah a sawng pai kik thei lo. Tua pen ka pi in ah tua teng pan ah nusia in ah a sawng ka tun kik ciang ka lai zui zong nawn ngiat lo. Tua mah a pen kei pen essay at pen hat lo lo kai ciang a, Kawl lai, a tawm pen Kawl lai di ka thuat kei zongin a dang bang teng thuat ding ci tawh kei le kei kimuang e maw. Ahi zongin ah tua Thadingyut ka pi vai ka kileh khit a kipan pen lai zui zong ngiat lo. Sim ta leng zong ka sim khat zong lo ngah thei ngiat lo. In tua le ni khat kei zong ka cih nading thei lo in ah, tua kum pen naingan hi mate political zong tawmcik pen manging mate de maw. Ai ca tan 10 naupangte zong lai wan kha ding maw, wan kha lo ding kithei lo tua kum pen. Ai ca kei zong ka nu kum lo in ah tu kum ken phi lo ding. A kia kineih dingin mai kum te phi kik ding tua kei all ding ngah ding ci tawh kei le kei ngaihsun e. Ai ca hi na tua le khat vei lai sim thei ngiat lo, tua le kai mu la suak lo in zan khat Lai Siangtho sim ding cin kei bel la khe pong in ah, a hiang ah ka Lai Siangtho sim ding ka ciang zong ka lungsim sungah om lo in, tua dena ka gen mate December 31 zan a ka sawk Lai Siangtho kammal ong om in tua teng panin ah kei le kei ka nuntakna kingaihsun, aw, Topan kei hih ciang cidamna ong pia. Tua ciangin ah, denin ka pai in pawlkhat in ong liai mi nu cin mate, kei ka suah khit kha, 7 ka pha kha ken pu ling ngah in ah, ka nu tuna piu ahihna le ka pa in thungetna tawh mite banga a zawng ka hih lian lo hanga, mite normal dan mah a mate lam pai thei in ah tua teng panin ah ka lungsim Topa nong nawng in ah, aw, kei amah a dingin ah kipia khe lo in ah ken kei lunggulhna bek ngaihsun kha kai ve maw cin tua teng panin ah Topa ong maisak in tun tukum tan 10 phi mah ning, ka ke zong ka ong zong tan 10 ka phi khit ciang Lai Siangtho sang kha ning cih tawh khensat in tua kipan i tua pen December, tua teng tua December tung ci leng December khit pen lesson ong kihilh khempeuh sim nawn vet lo in ah December ciang ka sin teng bek uh pongman mate dah sim. Hi teng a khangno ten bel tan 10 phi tua kha lo nei ciang maw bel thei lo ding e maw. By heart system ai ciang a baih lo e maw. In ah Pasian thuna tawh tua kum tan 10 ong. A hiang a tan 10 ong Lai Siangtho kah ding cih khensat hi napi bang piang leuleu hiam cih leh, tan 10 ka on khit lian vua hi leh Amarapura ka pa, ka nu upa, ka nu unu pasal in ong nusia leuleu ai ciang a emergency tawh Amarapura tai to. Ka kileh ciang Lai Siangtho sang khempeuh kihong khin ta, ki-ap thei nawn lo ai ciang Pasian dong nang a ding kah ding ci napi a bang hang a lam honsak lo na hiam? Zen ai ve maw. Ahi zongin ah tua kum in ah ginneih lopi in ah Grace Music Institute in ah music sang mate Sia David Sunte sang a kah in ah tawm gen to leng tua teng panin ah Topa ong zun toto, ong zun toto in ah tua music sang pan ahi zongin ah tua music sang ka man ciangin ah Sia Kap Cin Thangte kiangin ah Lai Siangtho sang ka kah in tua teng panin ah Children Ministry lamah ka pian ma in ah ka pa le ka nute in ah a gil sung, ka nu i gil sung pan in ah ka om pek a kipan ong thungetsakna Topan ka teenager te cin hi mate thungetna ong dong pan hi. Tua in ah khat veivei ciangin ah i nuntakna hi tengah ong khangnote zong no i lametna Topan ong dawng kha mah pak inteh. Ahi zongin ah ong dawn loh hangin ah amah i nasepna ah a picing zaw dingin ah ong deih ahih man hi. Tua ciangin ah a bang hang naupang penpen Pasian nasep khempeuh lakah a bang hang naupang pen lunglut zaw pen ka hiam cih leh kei i personal life ah ka khankhiatna tungtawnin ah ka naupang lai in ah, bang a children trauma ci ding, child trauma ci ding maw, i hi innkuan sung tung nuntakna tungtawnin ah ko unau tungah i lungsim lam mate tampi affect na ka ngah ciangin ah kei bangin ah nu le pa dang, naupang dangte a thuah loh nading ahi kei leh kei bangin ah, kei khan ka pawlpi pen hoih ahih manin ah ci ding maw, ka khankhiatna Pasian lamah a hoih manin ah Pasian lamah kikhamuang zo ka hih zenzen hangin ah, Pasian thu hong kipatkhiatna ahi innkuan tungtawn panin ah, pi le pute, mite, gangte in ah, na tu na tate tungmuan in ah, bangzah takin ah influence om a, no i gamtat khak hangin ah, na tu na tate uh hangin ah, bangzah takin ah a lungsim vua dai a ngah thei hiam cih pen, kei i nuntakna tungtawn in ah ka muh ciangin ah, Topa bang le bang le ken thei keng, nang hong zang in. Cin Children Ministry lamah Topa na hong zang hi. Topa na hong zat ciang maw lamdang, bang hang hiam cih leh kei pen nidang ka lungduai vet lo. Den a kong cih dan mah kei pen upa pen maw, a hiang ka naute kap le pen bang hang kap cin ka kam zakai zong ka khut kiu phei khin e maw. A hiang a Pasian in hong zat ciangin ah, a nu a pate uh sang zong lungduai zaw. Tua ciangin ni ha i, hia no thei kim nu cin ah Sia Hang Mungte mate amaute tawh ko Philadelphia om ngei khawm ing in ah, naupangte tawh kisai pen Topan maw, na hihna bang ua na pau ciang maw, hong zang lua ka cih nopna hi in ah, kei le kei zong kitel zo lo khat veivei ciangin ah, a nu le a pate uh sangin ah, tua ci zaw le cin hoih ven tawh cin, kei a nu, a pa i a nu sang amau pen a cian pia thei zaw ka cih nopna ah, kei i theihna hi lo zaw in ah, ka hihna bang, ka kisapna en lo zaw in ah, Topa kiangah ka suah ciangin ah, Topan hong zang hi. Tua mah bangin ah, hih tengah hong khang lote zong, na hihna bang un ah Pasian kiangah pai un, Topan hong zang ding hi. Tua ciangin ah leitung hih USA ah no Pasian thupha sangin ah USA ah high school man kha thei ding, college man kha thei ding. Ahi zongin ah leitung pilna siamna a thupi mah bangin ah Pasian nasepna lamah mi tampi kisam lai hi. Bang hang hiam cih leh tu-in ah i theih mah bangin ah i gam politic galvan i hih loh hangin ah mate, politic view pen a tuamtuam hi ta in ah, thuman thutak pan mi tampi pialkhia ta hi. Ahi zongin ah tua thuman thutak ah makaih ding pen hih tengah a tu khang lote hi hang. Tua bek tham lo in ah hih tengah om nute, pate, nau i neih i theih a kipanin ah tua nau a ding thu ngetsak ni. Bang hang hiam cih leh ni khat ni teh tua a gah pen a at ding pen nang le i mipihte hi ding hi. Ka nu nuntakna zong, amah zong pen piangthak mi hi kei, ahi zongin ah ka pa in a na mak lungduai tak ci ding maw, a makaihna tungtawn in ah tuni in ah naupang tampi takte Pasian a muh theih nadingin ah ka kipiakkhiatna hi. Tua tutung kong paina uh pen CEF a bel sem e maw, a hiang CEF Tulsa level hi lo in ah, pawlpi tuamtuam le i hih ka zak ciangin ah naupang Sunday, a diakdiak Sunday school hun ci mai ni e. Nau cin dan ah kingaihsunna pawlpi tam ka zak ciangin ah ka kei ka khasiat suak e maw, bang hang hiam cih leh hih naupangte pen tu hun in ah i pattah kei a hih leh tu zawh kum 5 kum 6 ciang en zo nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh a khan nau pen Tedim le Khamtung gam le Yangon hi lo in ah USA. Ahi na leh tua banah i sang a sin thute uh pen inn ah hong keng un ah, ei bang ci na, yinchimu nih kikal ah khangnote khang hoih ciangin ah a sawt lo in ah Pasian thu tawh i muap kei a, i biakinn panin ah i tate i zawh kei a hih leh pen a khahsuah ding pen eimah hi ding hi hang cih pen ngaihsun ka hi in ah, hih Sunday school hun ahi kei leh Children Ministry pen a pen ngaihsut zong kiom lai a, ahi zongin ah a thupi ngaihsut zong om hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah hih naupangte a pantah ding pen hong khang cing uh teh, thu a thei uh teh hi lo in ah, nu le pate, nu in ah a gil sungah a pai pek in ah en pantah thei hi hang. Tuni hih tengah kong gen nopna bulpi ah zong tua hi in ah, naupangte pen i mai-ah hong tai velvel in phia, ahi kei leh na gen uh hong man loh ciangin ah thu mang, a thu hong man, na gen uh hong man loh ciangin ah heh in thangpai in ah khatvei teh hap kha ziau, tai kha ziau hi a. Ahi zongin ah naupangte i kisap pen bang hiam cih leh Mangte pau in ah attention, love and care maw te. Tua pen cingtakin na pia peuh leu cin na tate mah na thu hong mang lo cih om lo ding hi. Tua ciangin ah Sunday school khak ding zong nipi khat a khatvei bek biakinn Sunday school om ai ve maw. Tua lo pen a kikal sung tengah bang ci dih a, i home cell le i kikhop tuamtuamte ah om ai ve maw. Ahi zongin ah tua nipi khat sungah ni khat, nai khat ahi kei leh hih tengah program dan ka en leh nih le lang sung dan hi ve maw te Sunday school hun. Tua nih le lang sung bek a Jesu Khazih thu a zasak ding i hi hiam? Inn panin ah a gen ding hi hang. Ken pau thei, ken ka ta ko ci hilh ding ken thei keng ci kha thei ding hi hang. Na theih kei leh zong Pasian la na ngahsa na sakpih lel in, Lai Siangtho na simpih lel in, tua in ah den in ah nu nem kang in ah, nuam kang in ah, a gen mah bangin ah numei le mission in ah tua pen a thupi pen hi. Tua ciangin ah mai nipi pate nih hih tawh kituak in ah mate, pate tawh kisai in ah pate le nuten pen i tate i take care dan ci ding maw, i gayusai dan kibang lo. Nuten pen it pha deuh diak, tua ciang yuya deuh. A hiang pate ciang pen khat veivei ciang a it napi un ah a itna uh pen lak thei lo uh. Ahi na leh, hi in tua ciang kei bang pen tan Tan khat ka phak a ka pa tawh, tan khat he. Tan khat ka phak a ka pa tawh om khawm nawn lo, ka pa pen hi lam, USA lam pai khia ta i ciah, phak he mi da bel ngat e maw. Ahi zongin ah, a phit bek khat hong gen nuam ing, tua bang hiam cih leh khatvei Pasian nasem, siatsa pa bang hi lo maw. Pastor khat i tapa in ah, a pa zong pastor i ciang amah zong pen a pa i pahtak ding ut ahih manin ah Lai Siangtho sang kah. Tua leh a pa zong dawp lua, lungdam lua, a tapa pen ama nungzui ding, ama cih bang, ama hih banga hih ding ci a theih ciangah lungdawp lua. Ahi zongah a pan pen a tapa kiangah hih bangin a nong kah theih lungdam ing ei. A haksa longin a hong hanciam mo ni khan in teh Pasian in gualzawhna hong pia ding hi ei a cih sangin ah. Tua leh hih Lai Siangtho na kah bang cih ding, bang hih ding na ci-in ah a pa na va dot ciangin ah a tapa i ngaihsutna, aw, hih ka teel pen ka pa lungkim lo ahi ve maw ci-in ah tua kum Lai Siangtho man loin ah Lai Siangtho sang hong tawp in ah tua khit zawh pen bang ci ci bang gen nawn kei ni maw. A hiang ka gen nopna bang hiam cih leh khat veivei ciangin ah na i tate tawh na kiho ciangin ah, Mangte pau leh child language zang lel un, naupangte tawh i kiho leh naupangte bangah hopih lel ding, na lungdam leh lungdam ing ei ci lel ding, bang ci dia, kai kawikawi lo dingin mate, bang hangah uh hih na hia cih se kul loin ah, lungdam ing ei, hih bangin ah nong hihna tungtawnin ah haksatna om zongin ah mate, hong gualzo ding hi teh ci-in ah pate na tate khat veivei teh tha piak kul. Tuate pawlkhat pate in ah, hih tengah pate lo ka cihna hi kei mate. A diakdiak ei Asia te in ah bang hiam cih leh i tate pen 100% i lametna hong tun uh teh pen hoih ei ci nuam pan e maw. Tawmcik hong hih a hih leh zong mate, lungdam ei, hih zah nong hih, hih zah nong hanciam lungdam ei ci-in ah na phat photphot un. Tua hi leh na tapa na tanu i nuntakna a lamdang in ah hong kikhel ding hi. Bang hangin ken hing gen ka hiam cih leh kei pen tu laitakin ah Philadelphia i tam, ei tam, vekpi in thei ni in ah Khup Topate khua i cih mate, tua tengah om in ah, ka nu tawh ka naute li tawh, 2009 a kipan mate, tua tengah om in ah, Pasian thupha tawh Philadelphia School District ah pingai hun ci thana sem in ah, sangkhak sung teng pen sang a sem in ah, sorry, sanghon sung teng pen sang a sem in, sangkhak ciangin ah education program mate pingai a sisin khat ah muladan pia siam a sem khai ciangin ah hihte ang gen hi. Bang hiam cih leh sang a ka sep taktak ciangin ah hih Asia lam nu le pate i tate i pattah zia le hih gang hih lam mite ci mai ni mate, i a tate pattah zia a kibat loh ciangin ah hih lam mite in ta pattah dan in ah ei Asia nu le pate in hong kipantah hi leh mipil misiam mate tampi tua a om zah bek tham lo in ah om beh lai ding hi. Bang hang hiam cih leh report card bang la ding hi leh pen a nu a pate si khat mu leh a mai uh mial pah. Tua ciangah ei pen, kei pen a laizang uh ah na khawl phot in, si a ngah uh pen na ngaihsun in Mangpau a tel nai loh pi uh na thei hiam? Tua Mangpau hong tel nai loh napi ah bata guk lak a si khat hong ngah pen lungdam ing ei na ci phot dih ve, lungdam ing na ci phot dih ve, nu le pate aw ci kei ang hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih tengah om nu le pate, i tate i nuntakna ah a neu cik ah bangci dia i thapiak zawh kei a hih leh a nuntakna uh hong gol uh ciangin ah haksatna tuah uh ciangin ah ei kiangah hong pai nawn lo dingin ah a lawm dangte uh amau i khansa chet ci ding maw, amau i feeling a khansapihte kiangah paita ding uh hi. Tua a paina un ah amau khiatna hi lo in ah a neu tung pek in ah a hih khat zong en lungkim ngei lo ih manin ah tua hang hi. Tua ih manin ah tu-in ah neu ta le uh a hanciamnate na na panpih un na ci ding maw, na na pattah un. Kikhop hunte zong mate, hih tengah bel kikhop pian a bangte bel mulian kei ing in ah a phiat a, a tai a le zong phamawh kei. Jesu ka zih ngiat in zong naupangte ka kiang pai ding kham kei un ci hi. Ahi zongin ah eite i kikhop hun ciang gamlum lo ce, hua lamah no va kimawl vo cih dan tawh hi lo zaw in ah hong pai uh, hong tu o, ka giang tu o, Lai Siangtho na tawi le amah tawh en na en khawm in, ni khat ni teh tua hun na piak pen tua a gah, a gah ding, a gah a ne ding pen ei a nu a pate le upate hi hang. Tua ciangin ah hih naupang note en tun pantah kei le hang, eite ci ni mate, hih a siate a so, i kum teng tam toto dingin ah amaute in mun hong la ding a, tua hunte a neu lai uh ah i pattah lohna tungtawnin ah amau hoihtakin ah pawlpi sungah koici dan a upate i dinmun bang, nupite i dinmun bang, khangno praise and worship te i dinmun bang hong thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah hiah kha guk a cing zongin ah, kha khat a cing zong, kha khat ahi zongin, kum khat ahi zongin kikhop na dam nak a le pelhpih kei in. Ka nu in zong khat veivei te a haksat mahmah hun om mate, ahi zongin ah ka nu i nuntakna tungtawn ah bang hiam cih leh a silh ding a nei kei zongin ah leitawi liangin ah biakinn ah hong paipih in ah ka sumpi ding hong pia hi. Tua in ah bang hiam cih leh tu hun ciangin ah ko nangawn hih USA gam i tun ciang haksa semsem biakinn i kikhop ding. Mate, khuahun, i nasep hun tawh ahi zong, khuahun tawh ahi zong, ahih kei leh i kikhop hun pen nitak lam ahih cianga, a zing ciang, zingsang ciang nasem ding hi cianga, kipai nuam lo kha mai thei. Ahi zongin ah ko i nuntakna, ko unau i nuntakna ah ka dam nak uh ahih leh biakinn ka tun ding uh pen tuma kum bangzah lai pek in ah ka nu in hong na makaih man ahih manin ah, tuni in ah hih tengah om nute, hih tengah om pate, khangnute i nuntakna ah Pasian a dingin ah i piakkhiat, na piakkhiat khak pen, i piakkhiat khak ci ni mate, i piakkhiat khak pen ei a hampha hi zaw hang. Den in ah chairman te cih mah bangin ah a tu khempeuh ding thei lo a, a ding khempeuh tu thei lo hi. Ahi zongin ah tuni in eite tu thei, i utna na tai thei, i utna na mawtaw hawl thei, mu thei, tua pen i Pasian i thupha hi ci-in ah kei i nuntakna tawh mate, hih tengah om siate, upate le nu le pate a dingin ah Topa in, Tedim pau gen ning ka cih leh ka awk a, ဘုရားသခင် အလိုတော်ရှိရာ ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။